No, kalau ini kan tetap dapat. Kecil di dalam nih. Ada ikan nila di situ. Enggak ada. Enggak ada ikannya, kelihatan ini. Enggak ada. Enggak ada kelihatan. Masih kayaknya benar-benar tadi. Keras dari hadap sana. Enggak ada, Sok. Nah, di atas, ha. Mencari apa, Om? Jangan lewat batas, kita jangan berhenti. Mana matanya? Wow, ternyata di sini banyak putri duyung, guys. Oke, adik-adik, di sini ada banyak putri duyung. Sembarangan melanggar undang-undang ITE.